Huriani tuhata, alanai mulatama parminggota di bagasa tikeon tapakokoma, marede mahita sian bukede nomor 14. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia natomo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah. Nunga tibuhian di ida rohakku Jehovah, ninna ibana do, haholongon saleleng-leleng na hubahen makkaholongi ho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Sailehon jalapatu buma dihame haporseaon nasitong. Tabay mahaporseaon nami ganupari asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na somar pangaci. Asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabahed lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimaita.
Martangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon nari minggu, dina onom arima ulah hamuna sa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mengibati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradinan nei, jala di parabadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta di ajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rak mangidugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mami, mangulaon na upartu patikni. Amin. Mari demahita. Tatopotima dosat tatu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo kami di jolom martangi yang tuho. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asini roham na godang ido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Se sama dosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jahoba. Nunga polahu pasisi akka pangalaosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Mari kita. Yesus
hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di enetian evangelium ni si Matius bidu onom mamuka sian ayat 25 saat rodi ayat 34 tajahama marsikat sorin alani ido ubahon nahudok tuhamuna unang holsokon hamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari parabiton daum marga hosa sian si panganon daum mangat daging sian parabiton beren hamu mapidong akana martomatong langit akana somanabur naso magotil naso papumuho tusopo tungdo di panudu-nudu amamuna na di banua gijangi nasida dang godang dope hasurungan muna siani ise hamu marhuaso pagadahon are-arina nanggo saas tagajangna anggotung sian pakol sohon ni rohana buasa atong hosohon nuluna parabiton patakas hamu mapatubu di bunga-bunga na diladangi akana somamula jala naso manggati au medok tu hamuna gari si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nei ibana gari so mamake songon bunga-bunga sada asa mono songoni di parulosi di bata duhut-duhut na didangi na jojong songo sadanyo na tupa di puruni marsogot nai lam hamu ma lam so parulosana oe hamu sioti kaporseam atong unang maholsoan rohamuna medok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama parabiton nami akas PSBB dulu makari koton saluhutna sisongoni diboto amamuna na di badua kijangido nang rikot akai di hamu sai jumolo malului hamu harajaun ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon na dosude aka odeng tu hamuna atau unang mahosohon hamu ari marsogot ay sarihon ni ari marsogot do narikot disi saedo molo masiporsan hasuasna be akan ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala naupeopsa amen mari deda tahatidakkon mahapor seotai songon nahinatidakkon ni dongata sahapor seau di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata Jehova ido ama pargogo na sohatu dosan na tomo palangit do tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siator di barbaria andorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangunghuman ni Silatos na matetar pajal do ibana di hau pinarasilang na tuwa tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di aray patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni dewata Jehova amanai pargugo na sohatu dosani di simay bana kay mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate
Au Porsea di Parbaria, Jala Adong Sadahuria Nabadia, Huria Hatopan ni halak Kristen akan Nabadia, Doho di Hesesan di dosa, Doho di hatai namadok mulak mangulu dosogot dagengi halak nang mate, Doho di anguluan na sora sudah. Amin. Tapi gema de puji-pujian sian kor ama ex Saudi.
tema tikting nama sa dihuriat dan seminggu. Tabegema tikting dihuriata. Titing huria Minggu Patuluhon Dung Trinitatis tanggal 21 Juni 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, alai songoni pei, datung naso di hati dako dirina, marhite-hite ulaon dengan basa. Ai dilehodo tuhamu udan sian gijang, dohot partaonan hadumaon, akup nii, dipasabam do rohamuna, marhite-hite si panganon dohot lasni roha. Namun ia bukan tidak menyatakan dirinya dengan berbagai-bagai kebajikan, yaitu dengan menurunkan hujan dari langit dan dengan memberikan musim-musim subur bagimu. Ia memuaskan hatimu dengan makanan dan kegembiraan. Ulaon ni apostel bidu 14 ayat 10 Nama ragam, sada, parguru maka tidakon haporseaon manang kelas katehisasi sidi. Di hari Sabtu sahat ro di Minggu sadarion tanggal 20 sahat du tanggal 21 Juni 2026 di Patupa Huriatado retret parguru Malua Maringanan di Kinasi Resort dan Konferensi Caringin Bogor. Niuluhon ni amang padita resort udut tusi aku partikian ni pakobason na mangihut songonon ma. Sada titik sada. Jumat tanggal 26 Juni 2026 ibadah pemberangkatan pukul 10 WIB. Sada titik dua. Minggu tanggal 20 Juni 2026 peneguhan sidi pukul sia WIB. 2. Parhusoron ni Pangula Nagoktiki. Songon naung ditiktikon di Minggu nasalpu ima taringo tu parhusoron ni Pangula Nagoktiki dinanaing paborhaton amang padita Arjunsa BT Tampu Bolon marhobas tuhuria nai baru. Di hari Minggu tanggal 20 Juni 2026 naroon, papungutupak apresiasi dohita, marhite amplop si pasahatota tu kantong 2B. Songotada ni hamuliateota ni rohata tu debata di pakobasion nasida salelengon di huriata. Tolu, seksi pendidikan. Sesuai program Huria tahun 2026, pada hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 yang akan datang, gereja melalui seksi pendidikan akan memberikan apresiasi kepada siswa berprestasi yakni SD kelas 6, SMP kelas 9, SMA dan SMK kelas 12 dengan nilai rata-rata minimal 89,0. Kepada siswa Jemaat HKBP Cijantung yang berprestasi agar menyerahkan berkas ke sekretariat gereja. 1. Fotokopi rapot semester genap. 2. Fotokopi buku ruas. 3. Menunjukkan rapot dan buku ruas yang asli. 4. Parguru maka tidakon haporseaon marsangga-sangga. Mamuka Minggu sadarion gabe ruas parguru maka tidakon haporseaon marsangga-sangga ma. Kristiani Sirait, Naro Sian Huria Rom Katolik, alamat Jalan Justin Sirait, Ajibata. 5. Panitia Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2026. Di Minggu sadarion, di Patupa, di Parmingguon pukul sia 30 wipon, dung papungu pelean paduahon, patupaon ni Huriatado marhite panitia dohot partangyangan manabur boni. Udut tusi
Dung sidung parmingguan anon, udu tata mamuse acara pesta rakyat maringanan di aula HKBP Cijantung. Onom, tikting marbagas, tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma, Iwan Sunaria Sirait, Ruas Naposo HKBP Cijantung, anak ni Amang Edison Sirait Nahinan, tubuh ni Inang Tiarma Boru Samosir, Sian Huta Pamulang Timur Tangerang Selatan, Wik 5 Poncol 1, Dohot Orwana, Diana Valentina Parapat, Boru ni Amang Sangma Parapat, tubuh ni Inang Doni Dita Boru Sidabutar, Sian Huta Jalan Haji Baping, nomor 10 Walu, Poncol, Ciracas 5, Ciracas Wek 5, Poncol 1, Huria HKBP Cijantung. Pamasuon di hari Sabtu tanggal 10 Walu Juli 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 8 WIB. Pitu, Ruas Namoding. Nunga Jumolo Marujungolu Sian Tonga-Tonga Tongata Inang Emelia Boru Manulang umur 71 tahun pardihutani Amang WM Simatupang Nahinan na di hari Rabu tanggal 10 Juni 2026 alamat Jalan Batu Ampar 4 nomor 14 Kramat Jati Wik Diaspora. Sai di pargogoi tu hatama keluarga na di bagasan habot ni rohai huhut tibu tarapul. Walu ucapan terima kasih. Marhite tiktingon Huria Pasahaton Mauliate Tudongata Nasian Wek 15 Ciracas 2. Naung Pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Jala Laos Onma Ralat Pasitokon kekeliruan na adong di lembar warta. Songoni matik ting na masa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan na saminggon, akatiting na asing, boy mata jaha di lembaran tikting na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu debata mahita di sude panggulmiton ni ngoluta. Tabi gema ede puji-pujian sian kor ama. Kita bisa take sama juga sih kayak tadi ke tengah juga coba
Ide mahita siat buke de nomor 710 membuka siar sariyuna. Jadi los di somma hita pasahat pilihan sada A, sada B. Tuhan sirun dan dunia
ameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita kamanginang, horas manangdi aka ruas ni huria, na di nganat tabihita marminggu, ala subui rohita tu bagas joroon. Hujahama hatani dibata di minggu tasadarion nama bohali hita, na dienet sian buku sada Musa 20 sada, amuka sian ayat walu, sah rodi ayat 20 sada. Songonon mah hatani dibata. Jadi dung lambalga poso-posoi, jala sirang susu, marharowan bulun ma si Abraham, di ari na sirang susui si Ishak. Dungi saya diida si Sara ma anak ni si Hagar boru misiri, na tinubuhon na di si Abraham mangarehei. Jadi dok matu si Abraham, baba 5 hatu banon, rap dohot anak nai, aidang manian anak ni hatu banon, rap dohot si Ishak anaki. Alai sogos itu tu rohani si Abraham dihatai, alani anak nai. Alani nari bata matu si Abraham, unang sogor ham taringot tu dak danaki, dohot taringot tu hatu banmu. Tangihon masudi nani dok ni suara ni si Sarah, tuho ai marhite-hite si Ishak do targowar diho pinopar. Anak ni hatu ban mipe, bahenokku do gabe bangso, ala pinoparmu ibana. Jadi di pasogot si Abraham ma manugot nai hehe, dibuat masagu-sagu dot aek satabu-tabu. Dilehon ma itu si Hagar, di pasadak koma tu abarana, dungi di palau ibana rap dohot adak danaki. Jadi lau ma ibana, hape lilu do di halongonan Berseba. Jadi dung sudah aek siat tabu-tabui, di papeyak madadanaki tutoru ni rabbamet-met. Dungi di paholang ibana lahudul arga sasinior siani, ainin nado. Dang terpaidai dau dak danaki lahomate. Jadi saya hudul ibana terdong siani. Uhud dipangiar suarana jalatu matangis. Jadi tangihot debata mas suara ni dak danaki. Jojo masuru-suruan di batasian Banua Gijang di si Hagar ninna mamadok ibana. Diho ali Hagar, urak ko mabiar. Ay nunga ditangihot di bata suara ni dadaki sian hapeahan nai. Hehe maho, pahehe madadanaki, jalatogu ibana do tangammu. Ay bahenokku do ibana gawe bangso na bolon. Dungi dipatonggor di batama mata ni si Hagar. Gabi di ida masa damual, jadi lauma ibana manggohi tabu-tabui dohot aek, jala di painum dak danaki. Dungi ditupak di batama dak danaki magodang, laus maringan ibana di halongonan, diulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan paran, gabi dibuat inanaima sada buru misir bahen jolmana. Ido sahat ni turpuk gabi jamita dihita di minggu sadarion. Jala dibayan marhitei gabi unok si parate honota saluhut do diramoti dewata. Naraku sudah hita marningot barita taringot tu si Sarah, si Hagar, si Abraham. Boha si Hagar gabi adong di tongah-tongah ni keluarga ni Abraham. Gabi ditubuhon si Ismail di tengah-tengah ni keluarga Abraham. Jala tung tapai hutiu nakin jamita turpuk sadarion. Adong masa ada naparjolo si pasunggul hono nati takka mangina. Dari rangkuman kehidupan Sarah, Abraham dan kehadiran Hagar, maka ada satu perilaku yang harus kita perhatikan. Jalan jujut mungkin los mangul di bagasan ngulut tahun. Tersongonom ma padohani si para tetehonota. Sude ulaon na marharorowan
manang sudi ulaon na niojar ni ganggu ni roha tagamon ikon makorhon hasusaad di pudian niari. Salinari sude ulaon na marharoan manang sude ulaon na niojar ni ganggu ni roha tagamon ikon makorhon hasusaan di pudian niari. Semua pekerjaan yang dimotivasi oleh kekhawatiran, didorong oleh ketakutan, sesungguhnya pada akhirnya akan mendatangkan kesusahan. Ido nanaing dohonon natuhita di minggu sedarion mariti ngolu ni si Sarah, Hagar, Abraham dohot minggu sedarion. Epistel tanah kipe nungatakas tabige pangajarion ni Yesus tu akan atorop di doloki isesyak kamu ninna. Nabui patadbahon pagadahon ari-arina nanggo saas tagajangna anggotung sian pakol sohonon niro. Ternyata sering sekali kita melakukan sebuah pekerjaan, melakukan sebuah tindakan sesungguhnya didorong dan didasari oleh kekhawatiran itu sendiri. Ganggu nirohai. Ayah aduhur wa ganggu niroha si Sarah parjolo gabi disuruh si Abraham madapoton si Hagar. Dia ragu, ganggu rohana, sotung sosaut, baga-baga ni debata tu si Abraham. Dinadino ni si debata tu si Abraham iko baheno kuho gabi bangso nabolo. Apa nungalam matua si Sarah dang haru ditubuhon sada anak di si Abraham. Dungi diganggu ni rohanai Roma si Sarah madok toy ma aku pima si Hagari atik siani pasauton ni dibata na pinar baga-baga nain. Apa dung masai saut mana pinar baga-baga ni dibata tu si Sarah ditubuhon masih Ishak. Roma muse ganggu ni rohana paduahon basotong gabi si Ismailom muse mangabati. Alani do didokon ibana ma dung sirang susu ninna si Ishak didokon si Sarah ma tu si Abraham. Apa bali mah hatubanon rabdo anak nai aidang panean anak ni hatuban rabdo si Ishak anak mi. Didorong oleh kekhawatirannya sendiri juga. Didorong oleh ketakutannya juga. Didorong oleh ganggu ni roha. Marharuan sian biar ni rohana gabe diulahon si songoni. Amanginang masalah sering sekali bermula dari keputusan-keputusan yang didasari kekhawatiran. Omara parjoli ko si piabota. Asa unang gabi sayolo hita mangulahon sada siulahon melakukan sebuah pekerjaan yang mendorong kita adalah ketakutan, kekhawatiran. Biar niroha, tabainan, nama ngojari hala holan alani biar nirohat. Di minggu sadarian di pasunggul hotu hita dang adong pakorhon nadinggan si parbuehonon ni holso biar dohot ganggu niroha. Tidak ada yang baik yang akan dihasilkan oleh kekhawatiran, ketakutan dan kebimbangan. Atong unang besay ulu hitate. Tabainon nama ngojari holan biar nirohata. Holso nirohata. Ngon najot hujamitahon boy dosa da ulahon si taulahon marsitu tu hita alai nama ngojar hita mangulahoni biar niroha. Marsitu tu sudah kana toras ni halak Batak termasuk ruas ni HKIB si jantungon pasti kolahon akayanakon natahe. Marsitu tu hamu. Tu dia pe diordong asal mabui sekolah anakon. Tapi yang perlu kita coba periksa apa yang mendorong kita begitu bersungguh-sungguh menyekolahkan anak-anak kita. Coba diperiksa dulu hati kita apa yang mendasari sehingga kita tidak pernah lelah mengajarkan, mendorong anak-anak kita untuk mencari pendidikan yang setinggi-tingginya.
Adong gora. Beso tungga beso mangan hedua non. Along kota hena songoni. Beso tungga bi atur raparo non kedua non. So tungga bi napogo sok kedua non. Bisa saja tentang hal itu, tapi coba kita ingat amang inang. Jika itu yang datang kepada kita, pikiran kita, hati kita mendorongnya, berarti kita didorong oleh ketakutan dan kekhawatiran. So tunggawi pangidu-idu museon. Makana taojar makayana kotai. Marsitu tu hita paborhaton nasida. Tapi dari firman Tuhan hari ini bukan itu yang harus mendorong kita melakukannya. Tapi kita mendorong semua untuk melakukan yang terbaik. Karena kita percaya Tuhan pasti memelihara kehidupan kita. Amin. Unang baik kamu tatara anak komuna. Unang baik kamu polisi anak komuna. Unang baik kamu sekolah dokter anak komuna. Holan ala ni biar ni rohamuna. Sotung semanganan nonon. Di batado mana rihoni saluku. Alai taojar nasida marsikola. Mengaluya kaparino binotoan. Mengejar cita-cita. Karena kita yakin Tuhan sudah memelihara dan akan memelihara kehidupannya. Karena itulah Tuhan mengizinkan dia hadir di tengah-tengah kehidupan di dunia ini. Idunania jarhon ni hatani di baton na parjolo tihita sian ngolu ni si Sarah si Hagar do si Abraham. Alani di dokon debata tu si Abraham unang jurroham alani. Unang gabi soguroham. Ala tonggo sogurohana anakku di narani si Abraham do taringot tu si Ismail. Api Roma si Sarah madokai palau yang ni hatu bad duinina. Atar saru pada halak Batak doh halak Israel, ya. Patrilineal membawa nama ayah. Ayah roh si Abraham anakku dutongi. Hapi ko palau minarohana kan. Alani di dokon dewata tu si Abraham unang sukurham, unak murko ai ibana pe sari honokku do. Ai ibana pe bahenokku do kai bangsa nabolon, ai peparanmu do. Kalau tak jahat di bidu menamangihut di bidu 25 di tubuhon si Hagar ma peparan na 12 marga tong jala ima gabe peparan na terus mangerbang sarojo bason dan menurut sejarah itulah juga menjadi keturunan yang ada di daerah Jazirah Arab itu. Neng dohorokku neng dohoron ni hatane di bataon dang hola si Ishak di pasu-pasu di bata dang hola si Sarah di pasu-pasu di bata. Do si Hagar do Ismail di pasu-pasu di bata ala pino parnisya Abraham do ibana. O malos si hangul hono takamanginang di ngulu taon. Iko porsea do hita, iko pos do rohata, hita pe di ramoti, hita pe di sarihon, hita pe di pasikop de batado, ala pino parni aka nang pinaluan di batado hita di bagasan Kristus Yesus. Jadi mulai anos yang gerijon tanggali hamuma aka biar niroha, holso niroha. Jala ido bibit-bibit akhirnya terjadilah. Ya. Mulai masawatik holit. Dungi kikir medauma tuhamok kuson. Habire kamu mana masa nuaingon di bangsa tona kamanginang. Huetong-etong ma. Ya. Nani jalona sadari iko 10 tahun mau gaya padita asa songo di jumlahna. Erang ko ka baritan wae sa emeni na sadari ka parutungan na kan. Iko 20 tahun asa padita sa gok sa emi. Imana sadari tua hama bainon na sa sitongna. Ahama alangot taganu parion ikon nasai. Kenapa itu juga bisa menjadi bagian dari karena ketakutan yang amat sangat luar biasa. HP gabe tapa pungu-pungu mak. Hola selesai hita halak nasing mangal tupi sudi. Bisa saja karena rasa khawatir pun kita akhirnya mengumpulkan sebanyak-banyaknya. Akhirnya kita sendiri pun tidak tahu menggunakannya untuk apa. Tapa pungu-pungu. Dung tapa pungu-pungu. Teroma musa dokter. Dang boy bayar langomon. Dang boy bayar langomon. Dang boy bayar langomon. Teroma terhata. Tu dia nama bayanokon. Dan kita Jadi jangan didorong oleh khawatir. Banyak tindakan-tindakan yang salah akhirnya kita perbuat hanya karena perbuatan atau didorong oleh motivasi yang salah. Percayalah hidup kita dipelihara oleh Tuhan.
namangihut marhite sude ulau taido hita di pasu-pasu debata. Dang mardia ibar aka ulau ni diado pane di bata pakeon na mamasu-masu hita. Alani urang na sembarang atau emak tabai emak tahunan asa songon nama rasing tabai emak mena burbuni batabai emak kaya anak kota na bosubulungi aka profesina. Tapi ini menjadi khotbah bagi kita. Siapapun ini anak-anak kita ini Tuhan memelihara mereka dari setiap pekerjaannya. Ada di sini ojol, ada ya dari saya lihat tadi ada orang Gojek ya. Saya sebut salah satu ya. Ada kan? Ada juga di sini yang tentara, ada. Ada yang polisi, ada. Ada yang seniman, ada. Ada yang itu apa waktu masa Ahok, dinas kebersihan. Jadi jangan pernah merasa malu dengan apapun yang Tuhan berikan kepada kita. Karena dari situlah Tuhan memelihara kehidupan kita. Amin. Ada yang pelaut. Semua profesi dan semua ini mewakili profesi kehidupan kita. Mau mengingatkan kita menginang apapun pekerjaan yang diberikan Tuhan kepada kita. Ketika kita melakukannya dengan sebaik-baiknya. Maka semua itu dipakai Tuhan untuk memelihara kehidupan kita. Dang mardia ibar aka ulauni dilehor debata tu kita. Intinya bagaimana kita bersungguh-sungguh marsitutu mangulahon sadok ulauni ido nadigo barhon akayana kota nabo sebulung sadarion. Borhat mahita terus mangulahon aka ulaute. Di dia pehita mangulah aka ulauta dilehor debata aka ulaon nadenggan aka ulaon natama taulahon mai. Di bagasan parsitutuon sianima debata mangaramoti mamasu-masu, memelihara dan mencukupkan kehidupan kita. Jala unang ganggu rohata. Di napi narbaga-baga ni debata. Ai sai na pasu-pasonna di jala pasautonna di bagasang uluta. Jangan pernah bimbang. Sekali Tuhan berucap, berjanji, jangan pernah ragukan janji Tuhan. Itu yang mau disampaikan melalui kehidupan Abraham, Ishak, Sarah, Hagar dan Ismail ini. Unang ganggu rohata, diaka naung pinarbaga-baga ni dibata, si pasautonna dihita. Ido nakin ide di korama teh. Bola tukudok korama sotung dia kok eksaudi dah. Anak kebetulan di korama do nakin kutakop adong hata-hata nedi. Sarupa do holong ni rohaku dihita. Alai ada yang dihede ni koramai nak di doko di si tung naso ganggu au. Pos do rohaku. Jadi konido. Apalagi hita kamat sotung dibereng akaina pardo pahata pardo pakana ganggu. Ai bodo neng hamian ai hita ama pingaulo sai serana ganggu hita kan khawatir hita. Iko songon ahedo pos maruham nang pe taroktok ta melubuk-lubuk. Ai le kodohono ta do tu keluarga tinata tu anak kota. Tenanglah, ada bapak kok di sini. Terus ini tasong itu. Alana ide demuna nakin. Tung naso ganggu au. Ikon pos itu tu rohaku. Jala ido natino naon ni hatan di bata di minggu ta sadarion. Iko pos marohata di pangaramotion di bata. Alani molo tapatu pas sadarion ulaon manabur boni di bagasan pos ni rohai mahita. Tuhan pasti memelihara kehidupan kita. Kerjakanlah pekerjaan kita setiap hari dimanapun kita bekerja. Di dalam keyakinan Tuhan memelihara hidupku. Jangan di dalam kekhawatiran baru naik. Semangat dohami sugut, jangan ya. Lepaskan itu, tapi dalam keyakinan atas pemeliharaan Tuhanlah kita. Tak kenal lelah mengerjakan setiap pekerjaan kita setiap hari. Amin. Martangi yang mahita. Melihat di hali Jehovah Tuhan nami. Nunga dipakulingi ohami marhiti-hiti hatam sadarion. Papo serohanami Tuhan. Tung saluhut nado diramotiho. Pemeliharaanmu untuk semua. Papo sini rohanami. Mohon tung marasing asing. Meragam ngulunami. Aka ulaon na pinasahat mudihami. Pardalani ngulu ni keluarga nami. Dang adong nados. Meragam jala marasing dosa luhutna. Alai di pasada pos ni rohai mahami sadarion. Saluhut na dohami. Di bagasan pangaramotionmu. Moliati madiholi Jehovah imagugo nami. Lahom manguluti ngulu nami siganupari. Di bagasan pos ni roha di pangaramotion mi mahami.
mangulahon aka ulaon nami siganu pari. Saina pasu-pasuam mudo akan nani di tangan nami majadi aka nahu parsitahami ditiki akan nahu binuhulmu. Alani pituan saderemol di batu pahuriam ulaon manabur boni mamorhati ruas ni huriam marslam marsitu tu manggulan aka ulaon nasiganu pari namar ragami di bakasan pos ni roha mahami mangulao saluhut. Jalal tahu mahami manang ahanan ni tangan nami hodo nama jadi honi gabe marparbui di sandok ngulu nami asasiani mamusi Tuhan ditikina boto on nami sian nasa uduk dok serep ni roha nami pasahaton akapilian nami tuho parbue ni akan yang di tangan nami nang pinasu pasumi ani molotung rope akayana komu napa sebulung mewakili 23 wek mewakili 23 ragam ni akan ngolu ulaun singanu pari ni sadok ruas ni huriam di sima pos rohan nami Tuhan pasu-pasuam mudo tutu manang dia be aka ulaun nang pinasahatmu di sadok ruas ni huriam dia kayana kon nami napa sebulung asa pos rohan nasida nah hodo marmudu buron nasida sahro di ujungna to pasu-pasu manang panitia nanaing mangluhon aka ulaun nama ragam di panitia tahun transformasi 2026. Tongon matangi yang nami Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus tangihon jala uloima. Amin. Marede mahita tapasa mapiliata dok panupakyota tu ulaon sosial ni huriata.
Kemudian itu hata, jobasol, lasbainotama, ulaon, martangiang mana burboni, alani pinangido matu aka lapas sebulung nang mengarade sian 23 week untuk berdiri dan berangkat ke depan pintu gereja kita. Di Tiki Marede hitan non sian bukede nomor 132 air sada dohot udutna di simana sidaro tu jolo jala jongjong ma di jolo mangadopon tu altar ni huriata Marede mahita. Alat musik. Tajaha mahatani di bata, imana gabi ojahata, laho patu pahon ulaon mana burboni di huriata, HKBP Cijantungon. Imana nienet sian pesalmen 107, ayat 31, 35 sahar rodi 30 alu. Ikon pujion nasida ma Jehovah, alani asini rohana, dohot halongangan akan nabinahenai tujolma manusia. Ibana muse mambahen halongongan sian gabe tau jalatano bakal hia gabe akamual. Dungi tusima dipaian akan amale gabe dipaujak nasidama sadahuta inganan. Jadi disaburi nasidama akaladami, jala dibuka akaporlak anggur, jala gabe dona niula nasidai. Dungi di pasu-pasu ibana manasida, gabe sopar situtu nasida, pina han nasida ipe di pasinurdo. Ima sahatna ope jongjong mahita saluhutna. Martangi yang mahita ganup, manangnya kon aka ulauta, usahota, keluargata, pardalanata,
Uhud marhahi pason hita. Martangi yang mahita di bagasar rohat tabi. Laos ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamuna. Ali Tuhan nami, mau liate marohanami diho, ala boy hami patupa partangyangan laho pasahaton aka nanaing siulahonon nami di tahun 2026. Saya si maroham di hami. Nuaing jalon nami mabuni pinasaat ni huriam. Saya jumolo pasu-pasu may adorang so husabur hami. Asi maroham ali debata. Saya ramoti ma nahula hami. Ramoti hami diaka namangula aka silon nami. Asa dausian hami aka bala. Sian ragam ni aka hamaolon. Sian aka parsahiton. Sian hasusaan. Sian aka pangalatei. Nang ditiur ni aka pardalanan. Songoni dohot halabohon maradopon aka dongan. Lehon maudan dohot las niari ditiki halihetan na. Asa tung macai denggan. Tano hatubuan ni suasuanan na tau gabe hanguluan nami. Ali di bata jaho baparsi roha jala pardinggan basa. Hodo nang mangalehon hahi pason dohot gugu di hami. Gabe terbahe kami hobas mangula ulaon di ngolu nami. Hatam do namat dok. Dang tarula hamu agia aha anggo somar donganau. Ido na huingot jala huhapor sei hami. Ali Tuhan, saya pangulu mahatam di bagasan rohanami. Asa marurat jala tubui di rohanami. Nagabe paringgas sok kami. Mangula aka ulaon di ngolu namion. Marhi Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Lausot pangma aka situa perwakilannya kawik lahro tu jolo mangadopon ruas ni huriata. Hurian itu hata, naing pasahaton ni huria ma, bo ni nagabi simbol ni aka ulauta di tahun 2026. Saya di pasu-pasu tu hata masuk di aka ulauta, di huta, di balian, di kantor, di partiga-tigaan, di parsikolaan, nah di atas ni kendaraan, do di sudi ragam ni aka ulauta si ganupari. Tapasahat mabuni marede mahita.
pasu-pasu di batama. Saluhut na nyulani tangan ni sadok ruas ni huria. HKBP si jantung, resort si jantung di tahun 2026. Amin. Mulak mahamu, tuhudulah muna, akan apa sebulung wek sada 120 tolu, buat kamu mabuni itu wek tabe, sagi hamu mai ima simbol dihita, laho borhat mangulahon akaulau tasigano pari. Nah jumonok buat kamu tu pertanyaan wek sada 120 tolu, dari Rabu do dari Kamison. Mulak mahamu di bagasan damai. Saluhutna binasa mati kitu panitia lau pasaton kata sambutan. Nahu hormati kami amak badita resort donga perhalado songoniman ng ruas ni huriat tasaluhut. Tapuji ma tuhat tamar hite-hite dengan biasa na nama masuk-masuk ngulut ta sahat tutikion. Merdu malan aku sahat kita tu saya ada tahapan nama cai uli marhite-hite nama naburbuni di tikion. Saya yang giat ma di pasu-pasu Tuhan saluhut buni na tasabur marhite-hite yakka naposon ni huriata. Ang giat ma marparbue natonggi nabui persaulihonon ni torop halak masyarakat negara lubui ma huriata. Atas nama di huria kami mengucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada Naposo Bulung HKBP Cijantung yang sangat memberikan atensi yang luar biasa untuk menunjang kelancaran program kita saat ini. Di hamula kadamang dohot dainang di acara di rencana pesta gotilot dohot pesta transformasi ni huriata di tahun 2026. Kita berkolaborasi dengan maksimal dohot akka naposota, naposo bulukta. Jala di pesta gotilot tapi haduan nasida do napasahat boni di pesta gotilota. Jala di akka kegiatan-kegiatan di pesta gotilom kita bekerja sama maksimal dohot akka naposota. Alani melodung huay palosohami dohot akka naposo ni huriata bahwa potensi naposo bulung ni huriata sangat besar di saat ini. Nunga matsay gudang akan naposo bulukta na di pasu-pasu Tuhan marhite-hiti akka aktivitas latar belakang profesi na meragam. Tapi remana kani ngadong 23 profesi. Ala na 23 wikdo uban na tabuat 23 profesi. Mula dokiak kita 50 wik, 50 profesi arong gohilala. 50 profesi na arong nuayang dihuriat tahaga BPC jatungop. Ala ni mau lihat ma di Tuhan nang mamasuk-masuk huriana. Huriat tahaga BP si jatung. Guk pasu-pasu dia ka perngulun ni anak kota. Hamu kamang dohta mo kainang di kegiatan ni pesta gotilot do pesta transformasi di tahun 2020 tarahod do kegiatan ta sudi
lao menimbulkan semangat dohot parsauran asa lebih rosu dia kana posota. Alani tuak karina mangiu pai tata rancang go asang giat nen na posobulung ni huriat tau makin aktif di parsaura pese sama naposo dohot dia ka tukar pengalaman dia ke perkerijuan. Ido enggo pala na tau dolhot. Uban na pala sangat konsen hita saunari di partisipasi ni naposobulung ni huriata. Labar do manusia kamang doh tamak kenang adong mapiga-piga nagabe topik utama ni kegiatan ni pesta gotilot doh transformasi di tahun 2026. Dapat julu sahali di tahun itu tarecanahod do dibain aturan komisi beasiswa. Ngadi sakapi huriata di tahun 2020 itu naik pasahatun di huriata ma beasiswa tuaka yang kota naso nalemah di bidang ekonomi. Alanin waeng nunga digodok akka komisi beasiswa aturan-aturan na ikon si Tiopota, si Ulahonota, asa di tahun 2020 itu nunga berdalan komisi beasiswa di huriata HKBP Sijatung. Napa dua hong hamok amang doh tamak renang di tahun fokus mahita di pelatihan musik tusude ibadah pelayanan. Siap mulai sekolah minggu satu dewasa. Tabai maka pelatihan musik. Alani moloduk saya gereja tahun renovasi ni huriat tahun di bulan November. Tahun nungatung macai sikop sudi persiapan dohot haradiota lao memaksimalkan pelayanan baik di ibadah di pelayanan tuaka yana kota sekolah minggu remaja nang naposo bulung. Di sampingnya hamu kamang doh tamu kenang adok tulu target di lehon huria tuhami di tahun 2020 nomor di pesta gotilota ima na berjulu sahali taringot tu dana. Pos dohraku melutuk kuatau pidana unang josai tersona tasonggot kita buasa mang saya fokus di hita di tahun non alana salilingon molo operasional di huriata adong do ditunjang didukung oleh aulata 600 juta satahun. Alai ala tahun ala dang bui ta siwahun aulata imalana renovasi ni huriata gabe murni mai beban na di aulai tu pesta gotilon. Lani molotuk penon songon na jejut kami madapotok kamu akaruas taringot tu danaon hamu kamang doh tamak kenang asa masyat tu sama hita alai maceu lido jamitan yang mapadita nak kaning posdor hanami songot panitia bahwa sinurdo na taula sinurdo na tapahan gabi do na taula ima nang tasaburhon boni di taonon gotilot tamay pasahatot tamay huria di bulan November tahun dung sikop sudi bangunan di Garijata. Alani molo tung berpesta gotilok kita di tahun pamasaot tamay dia aulata di nau sikop salhuna. Hira-hira ima nabu ihupa torakami hamwak kamang doh tamwak kainang alana nabarpuri maduka bisa non acarata marpugo mangalanggadong ina mulu hami na julo di hutan dohitan non di aula alani turun mahita sian ibadahon tutoru asa tapar saulihon nang nisediahon niya ka panitia alasong nahodok na kaning martugo do manggadong anggok ka damang na tua dora dia tusidoi lawatan ni
memang akka hasil-hasil tanaman ahadui jagung gadong akka ido nanek sipa nganota imana boy hupasahat kami mau lihat ma naparpudi ma abang mulai tikion pasahatom nami matuhita salhutna ima akka amplop pilihan bulanan dohot akka jualon nami do kupon tuhita salhut dohot adongan non akka siluan niwik pos do rohanami hamwaka mang do tamwakaidang ibagasan las ni roha do hita asa tu sikop salhut boy tulus perdalanan ni operasional di Kuriata di tahun 2026. Horsma sahalinai marparbuin atonggi ma na ta saburhon bonita di itikion ta persaulihom mai ibagasan dame dohot las niroha butima maliatema. Maliatema di panitia selamat bekerja panitia sudi. Tulus debaina di Tuhani di bakasan pos niroha ai pasu-pasori di Tuhani do di toktong. Atong tapa ujung ma minggu ta jongjong mahita mare di mahita sian buke di nomor 706. Datangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan saluhur sileho-leho na dengan dohot nasa uli basa nama uliutus. Hupasat hami masyana nilo hami tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti, asahu parhasya kami pelianon. Pati bulho na rajaon di tongotongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, saya pinerbadi ama guarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malam mendiro hamdi Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesa madesanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tu todim. Buat anak-anak kami Naposo, kita berfoto dulu bersama Sintua Week-nya ya. Di depan. Amang Pandita, Pak. Yuk di depan. Ya, bersama dengan Parhala Doek. Di depan ya. Sebentar kita tunggu nanti pendeta resort ya, jangan bubar dulu ya.